Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ, ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ. Awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, nyiˇ nyi chi awˬ k'awꞈ September pa 18 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 maˬ, ka naˉ 22 leh 23 hpehꞈ ve yoˬ. Hpu nyiˇ hinˉ g'a taˍ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ htawˇ laˬ leh, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ hpu nyiˇ hinˉ peꞈ taˉ laˇ ve yoˬ. Nyi-oˬ, awˬ yawˬ nyiˇ hinˉ htehꞈ ngaˬ k'awꞈ g'a peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ daꞈ ve yoˬ. Na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ ceˬ-oˬ, i ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo nawˬ na yuˬ puiˉ ve pa taw, maˇ ve awˬ hk'oˆ ngaˬ nawˬ htaꞈ teh taˍ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ha lehˬ ve hk'e nawˬ htawˇ ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ kaˍ ve chaw teˇ moˍ, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ maˇ k'oˆ, sha hteˇ maˇ k'oˆ, liꞈ hkawˇ k'a paˍ, liꞈ guiˇ paˍ, lehˬ laiˉ ceuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shiˍ-a ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ meh bvuhˬ jaˇ leh, mvuhˇ hpeˇ awˬ lo chehˇ ve, awˬ hk'oˆ teˇ htehꞈ lo chehˇ ve chaw teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ sheˍ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve, Aˍdanˍ Eˇvaˆ awˬ lawn, Noˉaꞈ awˬ lawn, Aˍbraˍhanˍ awˬ lawn, Iˉcaˆ awˬ lawn, Yaˍkoˆ, Yoˇsehꞈ, Moˉseˍ, Yawˇshuˆ, Saˍmo-eˍlaˆ, Sawˉluꞈ, Daˍviˆ, Sawˉlaꞈmonˍ, laiˉ g'aˇ liꞈ hpu piˍ hk'aw ve chaw laiˉ g'aˇ, liꞈ hpu suhˉ k'o Peˍtruˆ, Yoˇhanˬ, Yaˍkoˆ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve, chaw chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw awˬ meh bvuhˬ leh awˬ htaꞈ awˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'o k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e te kaꞈ chi hk'e leˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca chehˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi Kaˍiˉnaˆ hk'e le, Lawˇtaˍ hk'e le, Aˍhaˆ hk'e, Yeˍzaˍbeˍlaˆ hk'e le, Aˍbaˆsaˍlonˍ hk'e le, moˬ naˆ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve sha hteˇ lonˉ hk'e le, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ hk'e le le, shu shawˍ baˬ chiˇ baˬ leh shu maˇ henˇ yuˬ leh, shu naˍ hk'awˇ tsuhˇ leh shu ciˉ g'uiˬ hpeꞈ pfuhˍ ve, shu maˇ yawˆ yan ve, shu venˇbaˆ taˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, mvuhˇ awˬ hawˉ teˇ htehꞈ hk'aw lo chehˇ ve chaw kaꞈ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ heˆ. Chi pa taw awˬ meh bvuhˬ jaˇ leh mvuhˇ hpeˇ chehˇ ve chaw kaꞈ ngaˬ hui maˇ heˆ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ shu taˍ taˍ nehˬ leh k'oˆ pehˇ yaw pehˇ leh, shu venˇbaˆ taˍ ve g'a hkanˍ ve awˬ hawˉ teˇ htehꞈ lo chehˇ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ heˆ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ le. Awˬ kaˍ lo chehˇ ve chaw teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ kaˍ lo chehˇ ve chaw teˇ moˍ chi miˬguiˬ hk'oˆ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ hpeˇ lo chehˇ ve chaw teˇ moˍ chi a ciˉ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. K'o shu shawˍ baˬ chiˇ baˬ shu venˇbaˆ taˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ a ciˉ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ kaˍ lehˉ lo chehˇ ve chaw teˇ moˍ chi maˇ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve. K'o chaw chi teˇ moˍ chi aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, a yiˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ kaˍ ve chaw teˇ moˍ ngaˬ hui hpehꞈ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ jawˬ leh hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 maˬ ka naˉ 14 tehꞈ 30 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ teˇ maˬ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ awˬ nu ve mvuhˇmiˬ teˇ peˇ lo k'ai te ve teˇ yanˇ, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ naˍ maˇ shiˍ leh, awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, yawˇ hui te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e k'oˆ ve le. Awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ ceuˬ ve mehˆ, hk'a peu-eˬ puiˉ ve mehˆ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ puiˉ ve nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ puiˉ ve, puiˉ ve ceuˬ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Chi pa taw leh a ciˉ puiˉ jaˇ paˍ k'o, ceuˬ jaˇ paˍ k'o ngaˇ hinˉ, a ciˉ cehˇ puiˉ paˍ k'o nyiˇ hinˉ, a teˇ ceuˬ tiˉ te puiˉ ve hk'a dehꞈ maˇ hpehꞈ paˍ k'o teˇ hinˉ k'oˆ leh le, hk'aˬ nyiˇ g'aˇ naˍ teˇ oˇ maˇ shuˍ. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ k'o lo ngaˇ hinˉ nyiˇ hinˉ shehˆ hinˉ k'oˆ leh chi hk'e te piˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, cheuˬ ve chaw teˇ moˍ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ngaˇ hinˉ piˇ laˇ ve chi ngaˇ hinˉ k'awꞈ g'a ve. Oˇ, daꞈ jaˇ daꞈ jaˇ, ngaˬ ha lehˬ ve hk'e nawˬ kaꞈ ha lehˬ-oˬ mehˍ k'oˆ ve. K'o awˬ nyiˇ hinˉ g'aˇ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ leh, Jawˇmawˇ, nawˬ nyiˇ hinˉ piˇ laˇ ve chi ngaˬ nyiˇ hinˉ k'awꞈ ca g'a k'oˆ piˇ. Oˇ, daꞈ jaˇ daꞈ jaˇ, ngaˬ ha lehˬ ve hk'e nawˬ kaꞈ ha lehˬ-oˬ mehˍ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve. K'o k'o, ngaˇ hinˉ g'aˇ paˍ teˇ g'aˇ ngaˇ hinˉ g'a ve pa taw, cheuˬ jaˇ ve pa taw, cheuˬ jaˇ ve g'aˇ chiˇ mvuh piˇ ve chiˇ mvuh hkawˇ leh, oˇ teˇ hinˉ g'a ve aꞈ kehˉ a cehˇ ceh tiˉ cheuˬ ve nyiˇ hinˉ g'a paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh piˇ ve chiˇ mvuh hkawˇ k'oˆ ve chaw hk'a shuˍ hpehꞈ ve, hk'a shuˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ kaˍ lo chehˇ ve k'oˆ ve chaw a shu aꞈ k'oˆ chehˇ ve k'o, nyiˇ hinˉ g'a ve teˇ hpaˍ cheuˬ jaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ, yawˆ jaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. A ciˉ ciˉ puiˉ a ve, a ciˉ ciˉ cheuˬ ve chaw chi teˇ moˍ chi ngaˬ hui chaw moˍ chaw cuˇ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve chi ve awˬ kaˍ chehˇ ve teˇ moˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ hk'a maˇ maˇ a yeˇ uiˍ ve le k'oˆ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, G'uiˬsha a yeˇ maˇ taˍ leh chiˇ baˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ te puiˉ te hpehꞈ ve htaꞈ nyi leh tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, puiˉ jaˇ ve chaw aꞈ taˍ leh a ciˉ cehˇ puiˉ ve chaw aꞈ taˍ leh teˇ cehˬ ceh tiˉ puiˉ ve chaw cawˬ ve, hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ shiˍ ve, hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ mawˬ ve, hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ hk'a shuˍ ehˉ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha chi awˬ yawˇ a yeˇ maˇ taˍ leh chiˇ baˬ ve, chaw yehˇ maˇ g'a, chaw yehˇ caˇ maˇ g'a k'oˆ leh chiˇ baˬ ve chaw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Mehˉ k'ai ve yawˬ ehˉ lawˬ tawˇ pa haˉ hk'aw lo 100 hkeh cawˬ ve hk'aw teˇ hkeh mehˉ ve, mehˉ ve k'oˆ ve yawˬ ehˉ k'o chaw awˬ yehˇ caˇ maˇ g'a ve chaw, shu hkawˇ leuˉ kaˇ jaˇ ve chaw, chaw hkawˇ maˇ na puiˉ ve chaw, awˬ hoˉ hk'aˇ maˇ k'ai ve chaw, awˬ shaˍ laꞈ hk'aˇ maˇ g'aꞈ ve chaw yoˬ ve. Oˇ ve kaꞈ hk'a g'aˇ g'aꞈ ca ve. Chi pa taw leh, ngaˬ hui ve G'uiˬsha a yeˇ maˇ taˍ leh leuˇ baˬ ve, yaꞈ piˇ yawˇ maˇ laˬ kaꞈ, yaꞈ piˇ yawˇ maˇ chehˇ kaꞈ, yaꞈ piˇ yawˇ maˇ te laˇ kaꞈ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le dawˇ nawˇ cawˇ ve yoˬ. Puiˉ jaˇ ceuˬ jaˇ ve chaw, a ciˉ cehˇ puiˉ ve chaw, a ciˉ kaꞈ maˇ puiˉ ve chaw hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha a yeˇ hk'a dehꞈ te ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17 ka nehˉ 8 tehꞈ 16 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ goˇ miˬ hkehˆ hpehꞈ leh, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve pa taw meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ gaˬ la taˍ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi yawˇ ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ htaꞈ Siˉdonˍ mvuhˇmiˬ, Siˉdonˍ venˇ awˬ paˇ lo cawˬ ve, Siˉdonˍ mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve Zaˍlaˍtaˆ venˇ hk'aw lo cawˬ ve mehˇchawˇma teˇ g'aˇ geh k'ai tcuh ve yoˬ. Mehˇchawˇma oˇ ve chi awˬ teˇ pawehˇ te caˉ tuˬ ve juˬ mui a ciˉ ceh tiˉ leh, shaˍlonˍ chu chi maˇ heˆ nehˆ lehˬ kaweh hk'ehˇ tawˍ lo cawˬ a ve. Chi ve chi awˬ te caˇ k'o, awˬ yanˇ kaꞈ caˇ maˇ bvuhˆ ve caˇ tuˬ hpehꞈ ve hk'e le, te caˇ k'o kaꞈ peu-eˬ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh maˇ cawˬ ve awˬ leh meuˇ ve a ciˉ ceh tiˉ ve, chi hk'e taw taw haˍ chehˇ ve mehˇchawˇma htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve. Hk'aˬ hk'e k'o le, Siˉdonˍ mvuhˇmiˬ Zaˍlaˍtaˆ venˇ hk'aw chehˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve mehˇchawˇma chi ma ma ve htaꞈ taˇ k'oˆ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve Siˉdonˍ mvuhˇmiˬ ve Zaˍlaˍtaˆ venˇ hk'aw lo chehˇ ve chi hk'e le ve mehˇchawˇma teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha chaw a yeˇ taˍ leh nyi mawˬ ve pa taw, yawˇ ve tcuh yaˇ Eˇliˇyaꞈ htaꞈ k'ai tcuh leh meuꞈ ve kaˆ ve chi ponˬ htaˇ hk'a gaˬ oˇ kaˬ lo chehˇ caˇ tcuh leh oˇ kaˬ lo awˬ bon naꞈ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi yawˇ shawˍ baˬ taˍ ve, yawˇ chiˇ baˬ taˍ ve, yawˇ a yeˇ maˇ taˍ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai yaꞈ piˇ k'oˆ haˍ jaˇ, yawˇ haˍ jaˇ maˍ haˍ jaˇ k'oˆ leh hpehˇ baˬ ve yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chaw yehˇ caˇ maˇ g'a ve, chaw tcuh caˇ maˇ g'a ve, aˬ htoꞈ ma te piˇ kaꞈ te baˬ ve, kawˆ baˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, awˬ taꞈ pehˇ teˇ hpaˍ, awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh cawˇ teh teh yoˬ, cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve maˇ caˉ daꞈ daꞈ tehꞈ cheuˬ jaˇ ve, ngaˇ hinˉ piˇ keunˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ ciˇ ciˇ yehˇ caˇ g'a ve nyiˇ hinˉ piˇ keunˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi mawˬ leh hk'a shuˍ ehˍ piˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ le, G'uiˬsha a yiˇ maˇ taˍ leh chiˇ baˬ taˍ ve chaw maˇ cawˬ lawˬ. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ leh nyi taˍ ve law k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Nyi maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ cheuˬ jaˇ ve ngaˇ hinˉ g'a paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ shuˍ, oˇ a ciˉ cehˇ cheuˬ leh te g'a ve chaw teˇ g'aˇ, nyiˇ hinˉ g'a paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ, oˇ ve ngaˇ hinˉ g'a paˍ teˇ g'aˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ naˍ naˆ hk'a biˇ te leh chiˇ mvuh piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha chaw maˇ tehˆ lawˬ. Nawˬ a ciˉ te g'a jaˇ leh, nawˬ chi maˇ tiˉ te g'a leh k'oˆ ve chi G'uiˬsha yawˇ maˇ tehˆ lawˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ kaˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'a shuˍ ehˍ te ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui cheuˬ jaˇ ve chaw maˇ hpehꞈ k'aꞈ yaꞈ piˇ, haꞈ yawꞈ jaˇ ve chaw ngaˬ hui maˇ hpehꞈ a leh, ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e te chehˇ htaˇ, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3, 23, 24 hk'aw k'oˆ ve hk'e le, nawˬ hui aˬ htoꞈ ma kanˉ teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, chaw yaˇ awˬ pon te ve mehˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te ve tehꞈ dawˇ leh te-oˬ. Nawˬ hui htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ awˬ Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ kaˍ lo g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cheuˬ jaˇ ve chaw maˇ heˆ awˬ. Haꞈ yawꞈ jaˇ ve ngaˬ hui maˇ heˆ leh, ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ chiˇ mvuh laˇ ve G'uiˬsha lehˬ, cheuˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh teˇ geh ngaˬ hui htaꞈ hk'a shuˍ ehˍ chiˇ mvuh laˇ ve mehˍ. Chi pa taw cheuˬ jaˇ ve chaw maˇ hpehꞈ ve pa taw kaꞈ nyi ma taˇ luˬ. A shu yawˇ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e hk'a leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ kaˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ jaˇ ve kaꞈ chi teˇ moˍ yoˬ tehꞈ, nyi ma hk'aw keu tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu maˇ shiˍ shu maˇ mawˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ meh bvuhˬ ve chaw maˇ heˆ k'oˆ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh taˍ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ kaˍ ve chaw hpehꞈ ve, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ awˬ hoˉ awˬ naˬ cawˬ ve, chi pa taw ngaˬ hui g'a kanˍ chiˇ piˇ tuˬ ve, ngaˬ hui g'a ga piˇ tuˬ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ Moˉseˍ aꞈ ceh tiˉ shiˍ ve, Moˉseˍ peuˬ k'o Aˍronˍ aꞈ shiˍ ve, Aˍronˍ peuˬ k'o Maˇriˆ aꞈ shiˍ ve, chi teˇ hpaˍ ceh tiˉ mehˆ Moˉseˍ kanˉ chi hui hui ve htaꞈ te g'a tuˬ k'oˆ ve, Aˍronˍ kaꞈ Maˇriˆ aꞈ kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ hoˉ awˬ naˬ suhˍ chi g'aˇ taˍ leh le, 100 g'aˇ k'o teˇ moˍ ve awˬ hoˉ, 500 g'aˇ k'o teˇ moˍ ve awˬ hoˉ, 100 g'aˇ k'o teˇ moˍ ve awˬ hoˉ, 50 g'aˇ k'o teˇ moˍ ve awˬ hoˉ, 10 g'aˇ k'o teˇ moˍ ve awˬ hoˉ, hk'a biˇ yawˇ hawˉ lo chehˇ leh kaˍ chehˇ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ kaˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve chi ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve teˇ hpaˍ maˇ cawˬ leh Moˉseˍ kanˉ te k'ai maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ kaˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui a shu maˇ mawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, shu maˇ shiˍ kaꞈ yaꞈ piˇ. A Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu maˇ shiˍ, ngaˬ hui awˬ ceˇ cawˬ saˍ laꞈ kaꞈ maˇ heˆ, committee bon kawˇ kaˇ maˇ kaˇ kaꞈ maˇ heˆ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi htaꞈ shu k'oˆ shu yaw shu chiˇ mvuh htaˇ g'a hkanˍ tuˬ ve awˬ ngaˬ hui maˇ heˆ k'oˆ leh ngaˬ hui a shu yawˇ hk'aw yawˇ a yeˇ maˇ taˍ ve, maˇ te tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui kanˉ hk'a dehꞈ te tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hk'aw ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ, awˬ to teˇ to hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ ve, chaw teˇ g'aˇ a loˍ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ jaˇ neˬ k'o, maˇ oˬ ve lehˬ mehˆ hpfuhˇ aꞈ tiˉ nyi ve le. Mehˆ hpfuhˇ awˬ hoꞈ ha daꞈ ve, lehˬ oˉ k'oˍ mvuh nyi sha ve, awˬ to nyi sha ve, chi hk'e teˇ hpaˍ nyi leh daꞈ jaˇ neˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ ve. Oˇ k'o, chi hpaˇ daꞈ ve chi ma daꞈ ve k'oˆ ve chi hk'e le hpehꞈ la tuˬ chaw, mehˆ hpfuhˇ teˇ maˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve mehˆ law le, yawˇ ve mehˆ shiˍ, yawˇ ve naˍ hk'awˇ, yawˇ ve meuˇ g'uiˬ mawꞈ k'aw, naˍ paw a taˍ leh yawˇ ve awˬ to hoꞈ ha, yawˇ ve hkui sheh laꞈ sheh awˬ g'aˇ a taˍ leh yawˇ ve oˉ k'oˍ mvuh, yawˇ ve mehˆ k'uˉ mvuh a taˍ leh hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ ga piˇ ve pa taw, mehˆ hpfuhˇ g'a ve yoˬ. Mehˆ hpfuhˇ ceh tiˉ daꞈ jaˇ tehꞈ shu k'oˆ ve g'a hkanˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ mehˆ hpfuhˇ ceh tiˉ cawˬ leh awˬ kaˍ awˬ nu maˇ cawˬ k'o hpehꞈ la k'o maˇ hpehꞈ. Chi ve hk'a shuˍ yoˬ le, ngaˬ hui a shu maˇ mawˬ shu maˇ shiˍ. Ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo cawˬ ve awˬ g'uˬ awˬ shehˍ kanˉ hk'aˬ ma te chehˇ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ. Ngaˬ hui ve awˬ suhˍ caˆ hk'aw lo k'ai chehˇ ve awˬ suhˍ caˆ chi liꞈ teˇ naˍ riˍ hk'aw hk'aˬ ma k'ai chehˇ ve hk'aˬ ma gehˬ ve shiˍ gaˇ k'o, nawˬ aˉ hteꞈ yuˬ leh nawˬ ve awˬ suhˍ caˆ shawˆ piˇ a nyi, nawˬ ve awˬ shaˍ shawˆ piˇ a nyi, teˇ pawˆ teˇ awˬ suhˍ piˇ htuˇ e tawˆ la ve k'oˆ gaˇ ve awˬ to hk'aw lo awˬ suhˍ chi cawˇ gehˬ jaˇ ve g'aˇ hteꞈ cawˇ chehˇ ve. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ mawˬ, ngaˬ hui maˇ shiˍ. Cawˇ chehˇ leh daꞈ chehˇ ve pa taw awˬ suhˍ awˬ shaˍ kehˬ leh daꞈ leh nyi sha ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve ngaˬ hui mehˆ shiˍ, ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ nyi sha ve, daꞈ ve ceh tiˉ shiˍ ve. Yaꞈ piˇ teˇ chiˉ maˇ heˆ, ngaˬ hui a shu maˇ shiˍ kaꞈ yaꞈ piˇ. Ngaˬ hui ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te chehˇ htaˇ hehꞈ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon cawˬ ve chaw, awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ la ve mehˍ. Chi pa taw leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ k'ai ve chaw teˇ moˍ tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui awˬ meh cawˬ ve chaw maˇ heˆ, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve chaw kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ chehˇ ve, awˬ kaˍ lehˉ leh chehˇ ve, awˬ hawˉ lo chehˇ leh kaˍ chehˇ ve chi teˇ moˍ lehˬ, maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw chi teˇ moˍ chi ngaˬ hui mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ te k'o maˇ hpehꞈ, ngaˬ hui maˇ ga k'o maˇ hpehꞈ, ngaˬ hui maˇ ca k'ai k'o maˇ hpehꞈ, ngaˬ hui bon maˇ lawˬ k'o maˇ hpehꞈ, ngaˬ hui maˇ paˇ k'o maˇ hpehꞈ, ngaˬ hui maˇ taˇ piˇ k'o maˇ hpehꞈ, ngaˬ hui maˇ ga piˇ k'o maˇ hpehꞈ, maˇ ve maˇ maˇ ve a yeˇ maˇ uiˍ. Nawˬ ngaˬ awˬ to hk'a dehꞈ awˬ chi awˬ kaˍ ve chaw hpehꞈ ve ngaˬ hui maˇ te k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, awˬ kaˍ ve chaw ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ yuˬ g'a ve, nyi heˆ g'a kaꞈ yaꞈ piˇ, nyi heˆ hk'a biˇ k'awꞈ g'a tuˬ k'awꞈ te g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a veuˬ. Cheuˬ jaˇ ve chaw maˇ hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, nyi heˆ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hk'e le yawˆ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ hk'oˆ a ciˉ cheuˬ ve chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ ve chaw hpehꞈ piˇ a veuˬ tehꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve, G'uiˬsha ga laˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aw hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve htaꞈ ca chiˇ mvuh leh maˇ peu taˍ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'a shuˍ, teˇ haˉ ma kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo dawˇ sha gawˬ lehˬ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˉ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la taˍ peuˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la htaˇ ngaˬ hui lehˬ daꞈ awˬ hoˉ awˬ naˬ maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ, awˬ hoˉ naˬ awˬ hawˉ lo chehˇ leh g'a ga piˇ chehˇ ve awˬ kaˍ ve chaw teˇ moˍ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui lehˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma dawˇ i gaˇ i leh yehˇ maˇ yehˇ ve chaw maˇ hpehꞈ leh, hk'aˬ hk'e ceh shiˍ k'o chi hk'e ceh, hk'aˬ maˇ heˆ puiˉ k'o chi hk'e ceh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh kanˉ te g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. A shu yawˇ chehˇ kuiˬ lo yawˇ hk'a dehꞈ kanˉ te g'aˇ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˬ. A shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a te k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve luˬ ve shonˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ ve hk'e, g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ hui te k'ai g'a ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui te le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw keunˍ daꞈ ve hk'e, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ te k'ai tuˬ gu chehˇ ve htawˇ hk'aˬ chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve pa taw naˬ gu chehˇ ve chaw hk'aˬ hk'aˬ biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw a shu yawˇ ve naˬ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ca mawˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ga piˇ ve hk'e, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ hawˬ ve naˆ tsuhˇ g'a yehˇ ve hk'e, naˬ ve gawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha venˇbaˆ hpehꞈ leh ga laˇ ve htaꞈ pa taw naˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ na-e la tuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ piˇ laˇ sheˍ. Naˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ piˇ ve hk'e, naˬ gu piˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ piˇ-oˆ. A shu yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˍ lo cawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn htaꞈ pa taw, nyi ma shoꞈ shaꞈ chehˇ ve, peuˬ taˆ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ceh tiˉ ga laˇ g'a ve yoˬ. Nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha dawˇ sha gaˇ sha tcuh laˇ leh, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ kuiˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ponˬ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui mehˆ hk'oˆ g'a mawˬ ve, loˍ chehˇ cuˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ sheh chi leh ga piˇ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ-oˆ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve, chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ nyi ma dawˇ iˍ gaˇ iˍ ve maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ htaˇ G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ nyi le le hk'a biˇ hk'a lawꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la leh g'a caˇ g'a dawˬ ve hk'e, nyiˇ g'aˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw nyi ma pfuhˇ leh cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ leh, yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ i ve teˇ hpaˍ k'o g'a pfuhˇ g'a sheh toˇ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve yoˬ law k'o kaꞈ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi shiˍ la puiˉ la tuˬ, henˇ ve jawˬ ve shawˉ ve hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, kanˉ te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yoˬ k'o, kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a leh coˇ caˇ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, k'oˆ haˍ yawˇ haˍ maˍ haˍ sheˆ haˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ htawˇ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ga laˇ tuˬ, yawˇ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ G'uiˬsha geh awˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve hk'a biˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ leh, yehˬ k'a htaꞈ pa taw hk'aˆ lawˬ maˇ k'oˆ, chaw moˍ chaw cuˇ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, leuˉ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon yehˬ k'a teˇ maˬ le htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ te peuˬ g'a tuˬ leh, maˇ g'a te yaꞈ maˇ g'a te hpiˇ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve hk'e ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ jaw k'ai g'a hpehꞈ tuˬ leh, ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te heuˆ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ tawˍ taˍ laˇ ve hk'e, a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Chaw ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ leh, kanˉ hk'a maˇ shuˍ daꞈ leh, yonˍ hk'a maˇ shuˍ leh paw daꞈ maˇ la. Nawˬ shiˍ nawˬ teˇ k'aˉ, ngaˬ shiˍ ngaˬ teˇ maˇ, shaˍ teˇ shaˍ k'o hpuiˇ leh tcuh hk'e hpehꞈ-oˬ. Mvuhˇ naw ma lo tawˆ la peuˬ ve, aˉ laˇ miˇ shiˉ cawˬ nyi sheˍ. Awˬ shehˍ laiˉ ceuˬ cawˬ htawˇ, mawˇ daꞈ taˍ leh nyi sha jaˇ. Maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ shuˍ laˇ tuˬ cawˬ jaˇ ve aꞈ kehˉ, teˇ geh paw daꞈ chehˇ tuˬ loˍ jaˇ-oˬ. G'uiˬsha teˇ hpaˍ taˍ ve chaw yaˇ chaw chaweh-oˬ, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ tuˬ maˇ loˍ. Daꞈ ve htaꞈ nawˬ loˍ jaˇ, haꞈ laˇ ve htaꞈ nawˬ loˍ jaˇ. Chi ve hk'a shuˍ yawˇ htawˇ ngaˬ hui gaˇ jaˇ. Nawˬ htaꞈ nawˬ haꞈ hk'e, yawˇ htaꞈ kaꞈ haꞈ loˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yawˇ haꞈ laˇ tuˬ yoˬ. miˬ shiˍ cawˬ nyi sheˍ. Awˬ shehˍ laiˉ ceuˬ cawˬ htawˇ, paw daꞈ taˍ leh nyi sha jaˇ. Maˇ shu daꞈ ve htaꞈ shu laˇ tuˬ co caˇ ve aꞈ kehˉ, teˇ geh paw daꞈ chehˇ tuˬ loˍ jaˇ-oˬ. G'uiˬsha te hpaˍ taˍ ve chaw yaˇ chaw chaweh yoˬ. Fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ tuˬ maˇ loˍ. Daꞈ ve htaꞈ nawˬ loˍ jaˇ, haꞈ laˇ ve htaꞈ nawˬ loˍ jaˇ, chi ve hk'a shuˍ yoˬ.